Kokku või lahku? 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 Kui sind ka piinab, kas mingid sõnad tuleks nüüd kokku või lahku kirjutada, siis tere tulemast videoõpsi eesti keele tundi. Mina olen Kristo ja selles videos alustame kokku ja lahku kirjutamise teemaga. Ja esmalt tuleb meil juttu nimisõnade kokku ja lahku kirjutamisest, mida sa oled loodetavasti varem juba natukene õppinud. Nagu paljude õigekeele teemadega, nii ka kokku ja lahku kirjutamisega võib tunduda, et siin on lihtsalt mingid arusaamatud reeglid, et mitte midagi muud ei jää üle, kui tuleb need lihtsalt pähe taguda. Aga tegelikult usu või ära usu, need reeglid ei olegi päris suvalised, vaid nende taga on mingi loogiline põhimõte. Või noh, vähemalt enamasti on loogiline põhimõte. Ja need reeglid on selleks, et sellest, mida sa kirjutad, oleks teistel inimestel kergem aru saada. Et sa ei peaks olema kogu aeg nagu, miks keegi mind ei mõista? Alustuseks on üks väga lihtne põhimõte. Tavaliselt on sõnad üksteisest lahku kirjutatud. Noh, loogiline ju, igal sõnal on eraldi tähendus, aga kui sa nad kokku kirjutad vahet vahele ei jäta, näiteks ossi neile kommi, siis lugejal on lihtsalt väga raske jälgida, kus üks sõna algab ja teine lõpeb. Eks siis tavaliselt on sõnad lahku kirjutatud. Ja see tähendab, et kokku kirjutamiseks peab olema mingi põhjus. Kõige olulisem on see, et kui sa kirjutad midagi kokku, siis see annab mingi uue tähenduse. Näiteks, kui on lapse põlv, siis on lihtne, me mõtleme seda keha osa. Aga kui meil on lapse põlv, siis see on su praegune elu. See, mille kohta sa kunagi 80-aastasena saad öelda, jaa, minu lapse põlves oli nii, et inimesed ise juhtisid autosid ja keegi polnud veel marsil käinud. Ehk siis lapse põlv ja lapse põlv on täiesti erineva tähendusega ja seepärast ongi vaja neid erinevalt kirjutada. Ja kuidas siis teada saada, kumb kirjutada kokku ja kumb lahku? No, kui on lapse põlv, siis mõlemal sõnal on ikka oma tähendus. Laps on ikka laps ja põlv on ikka põlv. Seepärast on see lahku. Aga lapse põlv on täiesti uue tähendusega sõna, seepärast kirjutatakse see kokku. See tähenduse reegel on väga oluline ja paljudel juhtudel piisabki sellest. Sellest võib mõelda nii, et kokku kirjutamine on siis, kui kaks asja ühinevad. On mingi maagia ja sünnib täiesti uus asi. Aga lahku kirjutamine on siis, kui kaks asja lihtsalt on kõrvuti. Aga no, nad ei ole kokku mingi uus asi. Aga muidugi on kokku ja lahku kirjutamise kohta veel hulganisti reegleid, mida tuleks ka teada. Ja need reeglid on eri sõnaliikide puhul erinevad. Need sõltuvad sellest, kas on nimisõnaga või omadussõnaga või tegusõnaga tegemist. Ja need reeglid sõltuvad ka sõna käändest. Nii et sõnaliigid ja käänamine on need kaks teemat, mis sul tuleb vajadusel meelde tuletada, et minu järgnevast jutust aru saada. Hakkame nüüd reegleid vaatama. Kõige lihtsamad juhtumid on need, kui esimeseks osiseks, seda nimetakse täiendosaks, on omadussõna või arvsõna või asesõna või muutumatusõna. Ja teiseks osiseks, seda nimetakse siis põhiosaks, on nimisõna. Kui on selline olukord, kirjutatakse peaaegu alati lahku. Näiteks nunnukass. No oi, kui nunnu ta on. Nunnu on omadussõna ja kass on nimisõna. Sellisel juhul kirjutatakse lahku. Kui on kolm kassi, arvsõna ja nimisõna, ka lahku. Kui on see kass, ehk asesõna ja nimisõna, ka lahku. Palju kasse, muutumatusõna ja nimisõna, ka lahku. Siin on mõned erandid. No esiteks see tähenduse asi, millest just enne juttu oli. Ehk kui kaks sõna kokku annavad täiesti uue omaette mõiste, siis kirjutatakse nad ikkagi kokku. Näiteks vanaema kirjutatakse kokku, kuigi vana on omadussõna ja ema on nimisõna. See on sellepärast, et vanaema on see sugulane, eks ole, kes on ema või isa ema, aga vana ema on lihtsalt see, kui ema on vana. Teiseks, kui esimene sõna on lühenenud, siis kirjutatakse ka kokku. Näiteks kiire makaronid. Algsed sõnad on ju kiire ja makaron. Kiire on omadussõna, makaron on nimisõna. Aga kuna esimene osa on lühenenud, on kiir, siis kirjutatakse kokku. Või ka näiteks lühifilm, omadussõnast lühike, on saanud lühi, seepärast kokku. Aga nüüd selline olukord, kus on koos kaks nimisõna. No võtame näiteks asfalt tee. On kaks nimisõna, asfalt ja tee.
Siin tuleks esmalt vaadata selle esimese sõna käänet. Sõna asfalt on muidugi nimetavas käändes, sest selle kohta saab küsida, mis see on, ja vastata, see on asfalt. Kui esimene osa on nimetavas käändes, siis kirjutame kokku. Aga kui esimene sõna on mingis muus käändes, siis kirjutame üldiselt lahku. Näiteks asfaldist tee, asfaldist on seest ütlev kääne, eks ole, sest saab küsida millest, või siis asfaldiga tee, see on kaasa ütlev kellega. Ainus olukord, kus pole nii lihtne, on siis, kui esimene sõna on omastavas käändes. See on see kelle mille kääne, eks ole. Näiteks sõbra telefon. Siin on sõber ainsuse omastavas käändes, ehk kelle sõbra. Õnneks on omastava käändega jällegi üks selge põhimõte, mis peaaegu alati kehtib. Sõbra telefon kirjutatakse lahku, seepärast, et see telefon on sõbra oma. Selle kohta saaks küsida, kelle telefon. Ehk siis siin on reegel, et kui esimene sõna näitab kuuluvust, et kelle või mille oma miski on, siis kirjutatakse lahku. Samamoodi kirjutatakse lahku minu telefon ja ema telefon ja isa auto. Aga kui meil on näiteks nutitelefon, kas nutitelefon on telefon, mis kuulub kellegile nutile? Ahoi, kas siin on keegi nuti? Ma leidsin siit ema numbri, ma üritan selle helistada selle nuti emale. Halloo, kas teie olete nuti ema? Okei, aru saadab. Nuti ei ole mingi isik. Sõnas nutitelefon, see nuti tähendab seda, mis liiki telefon see on. Selle kohta saaks küsida ka, mis sugune telefon. Ja seepärast kirjutatakse see kokku. Ja seega on reegel, et kui esimene sõna näitab liiki, et mis liiki või mis sugune see asi on, siis kirjutatakse kokku. Samamoodi kirjutatakse kokku mobiiltelefon ja lauatelefon. Aga siis on veel selline olukord, et kui on mitmuse omastavasse esimene osa. Kui meil on näiteks lastevanemate koosolek, siis lastevanemate on mitmuse omastavas. Ja üldiselt, kui see esimene osa on mitmuse omastavas, siis kirjutatakse sõnad lahku. Et siin kehtib pikkuse põhimõte. Et seda on kõnes ka keeruline kuidagi ühe sõnana välja öelda. Et me ei ütle ju lastevanemate koosolek, sest nii on ebamugav öelda. Ja siit pikkuse põhimõttes tuleb ka väike erand, et kui see mitmuse omastavas olev esimene osa on lühike, ainult kahesilbiline ja seal tekib uue tähendusega sõna, siis kirjutatakse kokku. Noh, näiteks lasteaed. Laste on kaks silpi ja mitmus omastav. Ja noh, lasteaed eraldi tähendaks ilmselt aeda, mis on laste oma. Aga lasteaed on see asutus, kus väikesed põnnid päeval möllavad, kui nende vanemad tööl on. Ja siis on veel teine erand. On mõned kindlaks kujunenud kasutusega ühendid, nagu rahvaste pall ja vanadekodu, kus esimene sõna on mitmuse omastavas ja rohkem kui kaks silpi, aga ikkagi kirjutatakse kokku. Ja nendega on lihtsalt selline nõme lugu, et ei olegi mingisugust loogikat. See tuleb lihtsalt meelde jätta. Noh, mõnikord lihtsalt elu ongi nõme. Noh, midagi pole parata. Ja siis viimaks on selline olukord, kus on tegu kolme sõnaga ja viimane neist on nimisõna. Näiteks oletame, et ma lugesin eile mingit raamatut ja mul on praegu üks peatükk laual lahti, see on avatud peatükk. Kolm sõna. Viimane on nimisõna. Ja siin peabki selle peatükk kokku kirjutama. Aga kui ma kirjutaksin lahku, mis siis juhtuks? Siis oleks avatud peatükk. Tekib küsimus, et miks see pea avatud on ja millisest tükist jutt käib. Kas ma tegelen surnukeha lahkamisega? Ühesõnaga, kui te ei taha kõlada nagu tükeldajast sarimõrvar, kes loetleb tükke, mille ta kellegi küljest eemaldas, siis tasub meelde jätta, mis need reeglid siin on. Kõik sõltub sellest, et mille kohta täiend ehk sõna avatud käib. Kui see käib peatüki kohta, siis on ainult avatud ülejäänust eraldi. See on peatükk, mis on parasjagu avatud. Aga kui see avatud käib hoopis täiend osa ehk pea kohta, ehk me räägime avatud peast ja siis sellise peatükist, siis on kõik lahku. Ja on ka olukordi, kus võib olla nii, et kolmest sõnast esimesed kaks moodustavad liitsõna, ehk nad ühiselt moodustavad mingi omaette tähendusega sõna, näiteks nutitelefonide pood. Siis see liitsõna jääb kokku ja põhiosa jääb neist lahku. Nii palju siis nimisõnade kokku ja lahku kirjutamisest. Ja vaatame siis üle ka, et mida me täna õppisime. Esiteks. Sõnade kokku ja lahku kirjutamist määravad reeglid, mis on vajalikud selleks, et teised saaksid sinu kirjutatust paremini aru. Teiseks, tavaliselt kirjutatakse sõnad üksteisest lahku. Kokku kirjutamiseks peab olema mingi põhjus. Kolmandaks, kui kaks sõna kokku annavad täiesti uue tähendusega sõna, siis kirjutatakse need kokku.
näiteks lapsepõlv või jalgpall. Neljandaks, liitsõna esimest osa nimetatakse täiendosaks ja teist osa põhiosaks. Viiendaks, kui täiendosa on omadussõna, asesõna, arvsõna või muutumatusõna ja põhiosa on nimisõna, siis kirjutatakse need peaaegu alati lahku. Näiteks hea sõber, see kass, kolmas kord ja vähe nalja. Erandiks on see, kui tekib uus tähendus, näiteks vanaisa või kui täiendosa on lühenenud vormis, näiteks lühikursus. Kuuendaks, kui nii täiendosa kui põhiosa on nimisõnad, siis tuleb vaadata täiendosa käänet. Kui see on nimetavas, kirjutatakse sõnad kokku. Kui on mõnes muus käändes, kirjutatakse lahku. Seitsmendaks, erandiks on omastav kääne. Kui täiendosa näitab kuuluvust, kirjutatakse lahku, näiteks õpetaja arvuti. Kui täiendosa näitab liiki, kirjutatakse kokku, näiteks tööarvuti. Kaheksandaks, mitmuse omastava puhul kirjutatakse pikemad sõnad lahku. Näiteks õpetajate tuba, kahesilbilise täiendosa puhul kirjutatakse kokku, näiteks lastearst. Ja aitäh vaatamast! Kui sulle see video meeldis ja sa tahad rohkem selliseid videosid näha, siis vajuta telli ja otsi meid üles Facebookis ja Instagramis ja räägi meist kindlasti oma sõpradele ja sugulastele ja tuttavatele ja kindlasti anna meile teada, milliseid teemasid me sinu arust järgmiseks käsitleda võiksime. Praegu aga nägemist ja järgmise korrani!